Hello, if you're looking to pick up Kachin language, it is just the right podcast for you. This podcast is for Kachin away from our homeland, for friends from different parts of Myanmar, and for global friends. Let's talk about feelings. Feeling. Myit hkamsha lam. Myit hkamsha lam. Myit means mind. Myit. Hkamsha lam. Hkamsha lam is the emotion that you feel. So here's the first one. Ra ai, like. Ra ai. If you want to make it negative, it is simple. You just have to add the prefix n. N ra ai. Don't like. N ra ai. The third one is tsawra ai. Love. Tsawra ai. N tsawra ai. Don't love. N tsawra ai. Nang coffee ra ai i? Ngai gaw ra ai. Rai tim, jahpawt jau jau shat n sha shi ai sha coffee lu yang, masin gari ai. Shana de lu yang mung, yup n pyaw ai. Coffee lu yang, jumdwi nau hkum hte bang yaw. Jumdwi nau law lu yang, sai dwi ana lu ai da. Nang coffee gara hku lu ai rai? Coffee san san i? N rai yang mung, nga chyu hte kayau lu ai i? Kanu shangun yang, n kam ai hkum tsun. Ra ai hpe galaw u, kam ai, n kam ai hkum tsun. Shingra tara hpe tsawra ai, san ai lamu hpe tsawra ai, sumwi ni hpe tsawra ai, brang tai kasha ni hpe tsawra ai, hpun kawa ni hpe tsawra ai, shagan ni hpe tsawra ai, bungshi hpe tsawra ai, panglai hpe tsawra ai, hkashi kasha ni hpe tsawra ai, mam hpun ni hpe tsawra ai, nang hpe ngai tsawra ai.